Yesu Kristo. There's power in the blood of Jesus. There is healing. Hallelujah. Praise God. Nei o le toi tu ma le ola. O le whatua tua mai I a tiau. E ulawa ina oti. Ai ola lava ia. Tangata ola uma o e whatua tua mai I a tiau. E le oti lava. E o le whapapau. E le mawhai e le oti. Po le ola, po angelu, po alii, po le malosi, po mea nei ona po mea atali. Le mawhai e ia mea ona whate tisi nai tatu. I le lofo le tua.
a ke riso Yesu. Many times Abuia e whanonoa. when we travel Wai whama whanaina I so lato. far, Wai le aiso tātou e ola pea mo ia. how weary I le oti foi se tasi mo ia lama. Wa whai tātou te ola. Father's Tātou te ola mo le rii. was slipping around me A whai foi tātou te oti. and gently Tātou te oti foi he'd say, mo le rii. my child, Le nei pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le rii tātou. Wa o le mea lava lea na maliwa I ke riso. Wa ua toe tū mai ai. Wa ua soi fuai. Ina ia whaia e ia. Mali o e woti. Atoa mai ola. I've caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, I'm going home. There is nothing to hold me. I've caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, I'm going home. Sunga te tayo sa ringa. E wa tau mai sa o le wauna. Wa sa ringa whale ainga le nei pō. Ia whamaria le tua le tau vina le sa ringa le nei pō. To hold me. Na no le mo. Na wale lofa foi. Te fuara au. Foi. Heavenly land, praise God, I'm going home. We're going home, going home. I'm going home. There is nothing to hold me. I've caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, I'm going home. Going home, I'm going home. There's nothing to hold me. I've caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, I'm going home. Tātou lala mai lalo whakta. Ia, vi ia le atua nei fiafi. O le fiafi nei o le sauninga whaale ainga. Ia o le tamā, ia po le uso, o le anko. I le nei fiafi. Ia i amataina fo tātou sauninga pe o na masini ai. Ia e au lava una vea ia lo leo e whai masui o pa ia i ainga lua.
mai se foi o ainga tau malanga mau mai ona o le whaamoemoe o le sunga ia tinifu. Peo ne fiafi. Io ne fiafi e tele o le whanoa noa ai tele o tātou. E le se mele anga lo whanoa noa. E le se mele anga foi o lo tangi. Ai o le whanoa noa le tangata whaolaina i eilo na whaamoemoe. O le ola e whaavavau. Ono winga la e vai mātou te whitangisi, e tauna mātou whitangisi o no watu ua e le uso le mawhtanga, ia o se tasi o poutu, tono le ainga. Ta tonu fo i whapengana ngā ruenga le atua. O te whataro whātu nei whiawhi, sui sunga i whawhengainga, tanga whāsaua langi. Au na wawe e le whaamomua le tātou tunu, o au wharupenga. Sunga i taitai o e kale si e fia o au poto nei fiafi. Whataro whatu ia te utau e maisi o tau whaltua. Whataro wharfoi le malu o whawhenga umalawa nei fiafi so se whata whaitaulanga. Whia lava e te tapua i ai awa e suma e fio mai nei fiafi ona o le whamoemoe le sunga ia tinifu. Whataro whatu ia te oe nei fiafi. Ata i leo le lolo le tātou watunu. Ia e kale si e fia, ia whamalo, whaftai, fua o la o maua, ia lofa malanga leo le atua nei fiafi. Ia, ta lofa tu foi se wo, se masani, ia postasi foi wa su matala au mai, ia o le fia mul mawina, o le tamale o i o tata oto mai o tato ruma nei fiafi. Ia o tato pokalame nei fiafi na ua i o ao tato pokalame e le se pokalame tau na umi, ia o te whaalongo i tele o family service nei au New Zealand o le mtua o umi mtautia. Ai la tatou tamu whai fole le ngā lue whaatasi. E le o le umi o lau molimau, po le umi o lau tautinonga o lau alofa na. Ai mānei o tatou ngā lue whaatasi pia o teimi o tatou molimau. Ai le ia mtaina la tatou pokalame. O e sisi leifo ia la tatou mua na whaafo i le viinga ma le whaaftai i le tua nei aso. Po nei fiafi ia o te fia lava e introduce pe whaailu atu o leo le ataitai ia le tatou worship nei aso ia o le sunga ia Pastor Mac Ngango ia tuinatu le amnoe lau sunga ia o ia leo la atau veina tatou worship nei fiafi. Ele leile tua. Taimi Malava, God is good all the time. We're here to celebrate a life of a man of God. Utele tupulanga, yo foi lau tupulanga, faele ngaluenga le neito ina, o le tau longolongo pe o le upu o le tua, le lawa tato mai a wao le anganga pa ia lo le menei. Jesus is the way, the life and the truth. God is love. O mafuona e saule nei a fiafi. O lo saili maile anganga pa ia. O lo saili maile anganga pa ia. O e tapua i atu ia te ia le anganga ma le wha maoni. O le a tatou tūlai wha mole lava. Le a tatou sauni o tatou loto o tatou wanganga. E tuina atu i le li ma le loto whaftai. E ala e lana viinga. Let's why our Heavenly Father, we pray, Lord Jesus, that your Holy Spirit is in this atmosphere, Lord Jesus. We pray, Lord Jesus, for the blood, your blood, Lord Jesus. Lo toto paia, e sausawina I mātou lau whanau. As we come to your throne to worship you, Lord Jesus, mātutatalo le mana lo wanganga pa ia, a fio mai loto lau whanau, ia mātou otu ma le angango le whawhitai, le whamanu ma le whanenetanga, o wā o le tua e pa ia e mamalu, e te tau maona le viinga, whamanuia mai o le tapua inga lau whanau, ia tele pea sau viinga, se o lava le whavavau lava. Amene, amene. Tuina atu le ti, a wase viinga o le tua, a velo wanganga whawhitai,
Ave Lovinga. We give him the glory, we give him the praise. Awailele lavoinga. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Vivia chula yoga. Awailele lavoinga. Hallelujah.
Your Holy Spirit is here.
whapena i ngai Isaiah. Whapena whai talo mo I tātou uma. Ia vi ia Yesu. Hallelujah, la tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. E pa ia la voi. Ta mā mātou te wala au atu le nei tū la. Mātou te wala au atu ta mara o lava na whaia I mātou. E le ai sesi e sili atu I hati oe ta mā. Ta mā ona mātou whaatasi le nei a fiafi ta mā ona se wala uina se ta mā. Pa mātou te tali tonu ta mā e le mā whai ona mātou fia lo finga ngalo. E le pule I mātou I lo finga ngalo ta mā. A le nei e fiafi ta mā mātou te talo te mā le nei e fiafi ma lo wha mā whana ina. Ia mātou le nei e fiafi. Lord, I just pray for comfort this evening, Lord Father. Lord, I just pray for your spirit. I pray for peace. Lord, we stand on your word today, Lord Father, that there is sorrow, but in the morning there is joy. Te talo le nei ta mai e ino anga le lei. E iwa awa lofa ta mai a inga lua. Ai meise le whanau ta mai le nei a fiafi. Ia whausia mātou le mana o lo alofa. Lo alofa muti vale ta mai. Lo alofa ma whana ta mai. Ta talo le nei to Latama for your just peace and comfort, Lord Father, over us today, Lord Jesus. Lord, as our hearts are heavy, Lord Father, but we know that we trust you, that our hope is in you, Lord Jesus. Ya te oia mātou whātua tua tama. Ta talo tama, we just pray for joy. Comfort, Lord Father, love. Lord, I just pray, Lord Father, this evening, Lord Father, that you give peace to the families, Lord Jesus. But especially, Lord Father, to our sisters this evening, Lord Father. Lord, your word said that you will never forsake us, Lord Jesus. Lord, I stand on your word this evening, Lord Father. Lord, we just pray for your cover, Lord Father. Lord, you talk about the peace that surpasses all understanding, Lord Jesus. That's what we need today, Lord Father. Lord, I just pray, Lord Father, that you ever got a heavy heart this evening, Lord Father. But we just pray, Lord Father, that we know that you have called Tinifuloa home, Lord Father. We know the place where he's heading, Lord Father. We know the place that he has called us, Lord Jesus. Lord, I just pray this evening, Lord Father, for comfort, Lord Father. Lord I just pray for peace, Lord Father. Our hearts, Lord Father, are full of sorrow and broken, Lord Jesus. But we know, Lord Father, that we understand your word, Lord Father. It says that when you call us, Lord Father, we call us to home, Lord Jesus. Ua umana tapena I potu mo le fale mo mahatou tama. Matou tali tonu tama ia te oe malo walawina. Lord, I just pray, Lord Jesus, that you be with us, Lord Father, for the rest of our service, Lord Father. Lord, I just pray for your comfort and your love, Lord Jesus. We thank you, Lord. Matou whaftaio tama ne nei afiafi. E tu maupe ia te oe levi inga tama. Te talo leo te ole atuai. Swafa Yesu, amen e ma amen. Hallelujah, Lord Jesus. Ya, tātua lala mai lalo whātalo whai sesio i au tafa. Whai ai e le Yesu. So li rea ma sesia li o whalonga ku. Ia, vi ele tua nei fiafi. Ia naua fo i le tua le vi inga. Worship is not only today or it's not only when you feel like it. Ne fa pese longa e solo le lei me a uma ona na e vila ia pe fa fo ile vi inga ile tua e alu fai tau yopu fai matala tuspa ia tau mai wa fioti uma fa na yopu le se me tas e fai matala tuspa ia ua I fota maloa ile tua ua faile na vi inga ile tua
whaingata te lea tātou o na vi le tua pe a o mai whaingata. Amen. Ia I le tau na whapena tātou, ia malamalama tātou. Worship is your lifestyle. No winga so sau me whai a vi I le tua eo fwoi lau sau ne whiawhi, tātou no vi ia le tua I lau su mai malau tala au mai ne whiawhi. Ia, whamu ia le tua ia te oe. Ole tātou pokalame nau wa ai ne ita ea o ne whiawhi. Ia o lea sau ne whalongo le upo le tua. Amen. Say amen. O le upo le tua e whaatupu ai tātou. O le mea ai whale anganga is a spiritual food. Pei lava o lo sauni e ai tau maftanga le whiawhi nei. La po ai lo tino mai malosi ai. Whapena fo ila le upo le tua te malosi whale anganga ai. Amen. The more you read the word of God, the more you grow spiritually. Fiu tangata toi whaini mei ati oe te le toi minoi ai sea wa e malosi ono le upo le tua. O te fia e whailo atu o le alo o le sa vea ma apostolo I le kalesia le First Samoan Assembly of God in New Zealand ma le global. Sa whai foi mamalu o le malo nei I New Zealand wa pena foi Australia ia wa avea nei ma whawhea ngainga tau sinu I le nupa ia le Australia o Claymore. That's the second Otara in Australia. Ia lea la ua ngā lue ai le au na le atua. Fia I whailo atu le sunga ia Pastor David Sanerivi nei whiawhi mo le upo le atua. Mai se pati. God bless me. Praise the Lord. Praise the Lord. Eia. Ua to ulu mai whamurianga mai lunga le langi. Hallelujah. God is good. And all the time, God is good. Ai, ia umana whatalo whatu le tatu chai. Ia o tele toi pai atu na I tu, but ia bena to silfi e whamei chai. Ia o lawingo David Sanerivi. A whaapupu le whaiu. Ia, Siamoa. David Siamoa. Ua o lea te li matua le tamaa lea. Ai mamao, ma matua vā ma satuala, folole, ma so. Vai o te vai atu to musumusu. Ua ia, mo la te li e la tinifu. Aua te popole. Ia pule lava oe, pe whawhasenga, boele tina, boele whawhine. Pa le ai. Sa whaile matua sauninga, lea susaa. Ma le tama ia tinifu I le mato sauninga I le whawhenga ia pae ma le lato e kalesia. Se moli mau o le wo, the best friend o le tama lea. Sa moli mau, whamai e tele secrets ala tuaina, tele mea lilo. But I am not the secret. I'm the secret weapon of this old man. Hallelujah. Praise the Lord. But before we get into the word this morning, I just want to share about our last moments with Uncle Tinifu. Via whaasoa atu se tamai mo le mau le mato aso mulimuli ma le tama ya Tinifu. It was after our church conference. Ina ua mai ele mato fono tele o le Ekalesia Awao Assembly of God Church of Samoa I le masina ua tea. Sa maua le maavanoa ma si mato ainga le mawhanau. Asi atu I le tama o Tinifu I lona fale. The night was very dark, it was cold and it was raining. Mamafa timunga. So I was thinking, should we still go and visit Uncle? But we still went. Sa mahau pea ma le whanau e asi tama ia Tinifu.
When we arrived, we waited in the car for about 15, 20 minutes because it was still pouring rain. And when it finally eased down, we finally went inside, and it was only for Lole. Not for Lole, so me for Lole. Oh yeah, I feel it, Tama. She said that, yeah, wonderful, ma so e oi talangwanga I latu ainga. Mea whaalawalawe latu ainga. And so we waited, we relaxed and waited for Tinifu. And when Uncle arrived, he was happy. He was well. Even though we knew about his health challenges, there were no signs of sickness in his spirit. He spoke of joy, he spoke of strength. And in our conversation, it began slowly with a simple greetings, the usual. O a mei oi, seki, o le lava manuia, le lofa mleanga le o le tua. O te vai atu te oe, le malosi lava oi. Se lau pasenge. O ayo me fai yasu uma. Ia, whaalongo I kala mei Samoa, kala fo mei Samoa, ka oko e lo umnuenga, fai kaulo kusi. We talked about everyday life. We talked about God and about our usual routines. Before we realized it, the conversation began to flow. Stories were shared, laughter filled the room with us, Folole and So. And memories came alive. We reminisced about church, about family, about our children, and the journey we have walked together with Uncle Tinifu and Auntie Makarita and Satuala who have gone. Four important things that I took away from this special time that I had with Uncle Tinifu. First, his sharp and remarkable memories. O le malusi lona mafau malona manatu e manatua e Tinifu mea ua tuanai. Tinifu spoke in detail about how the church, the AOG, Assembly of God Church of God, has gone so far. He thanked God that he lived to see the 50-year milestone of the church. He shared how he was there at the very beginning, mentioning many names, people of those in those days, people who have passed, people who have moved on, and people who are still here with us today. And he talked about, we laughed, and he talked about our children, how they have grown up, and we laughed about Auntie Makarita spoiling our children. He pointed to the wallpaper in his lounge. A whai e o le whale Tinifu. E masa e sai le wallpaper. To lo kuskusi lunga le wall. And they were still there for my children. They've all grown up now, they're working now. You know, he said to Makarita, yeah, so whai a Makarita, yeah, e whai ma sui le wallpaper, o meiro whanau masa e sai tusi lunga le wall. And her reply was, awa, popole fua, just leave it. That was Auntie Makarita. So he kept it as a memory, and it's stored there in his lounge. Tinifu didn't just love our children, he loved all children. Every child who came into the house of the Siamoa, he treated every child as his own. Third is his acoustic guitar. I had always wanted to ask Tinifu about his guitar. I remember this guitar he had since I was a child. He kept it since he was at Massey Road, if you remember his house on Massey Road at Mangere. Their home was my house. The guitar was precious to him. He never wanted to give it to anybody. But that night, Tinifu aso, alumeriki kala. And when she placed it in front of us, the guitar was old. It was worn. No strings. Uncle said, strings, just give it a bit of a varnish. You know, there was a time when he told the kids to throw it in the bin, chuck it away. But she didn't. She held on to it and saved it because deep down, So knew the guitar carried more than wood and sound. It carried memories when Tinifu used to be in the worship team, in his time of prayer, in his quiet times. Tinifu then placed the guitar in front of me, and he handed it over to me with his blessings. He blessed it for my son. Ave whaongalo atiri. Ile loku, kaka I viinga.
He went on to bless our church ministry in Sydney. He blessed me and my wife as pastors. He smiled with joy and peace in his face. He was pleased to see our children growing up involved and serving in the ministry of God. That guitar was saved for a reason, so the worship would continue and his legacy would live on through the next generation. Thank you, Tinifuloa, for the guitar. It will be used well, and it will always remind us of your love for God. Lastly and final, our Sunday service with him at the Mangry Church with Pastor Pai and Moana. O le mato sauninga mulmuli e la susa, fatasi male e kalesia mangele mapai mamoana. Tinifuloa surprised us by making his famous Whaiwhe and Oka Tulo, something he hadn't made for a very long time due to his health. I think it was about 2 years ago. He thought that we were going to have our family tonight together with them, but when plans changed, unfortunately, we were not available. But he didn't hesitate. He personally, with his Uber driver, So'o, drove and delivered it to where we had our tōnai. Along with his big taros. He has big, massive taros and whaalifo taros where we had our tōnai with my wife's family. That simple act deeply touched our family's hearts. Thank you, Uncle Tinifuloa. Let us pray. Mato te G-VAI le tua as we come to your word. Open our hearts to receive your word. Open our ears to hear your voice. May you anoint your servant this evening. Bless the soul, bless the heart who is gathered this evening. In Jesus' name, amen. A life that still speaks, a life that will be remembered. Se o langa e manatua pea. As we reflect on the life of Uncle Tinifuloa, Tinifuloa Siamoa, we are reminded, and we hear it all the time, life is fragile. Life is short. Life is precious. None of us are here forever. Tomorrow may never be promised. One day, every one of us will stand before God. But the question is not how long we live, but how we live each day. Amen. A tātou toi manatu le sufuanga Tinifuloa, ua whamanatu mai e tātou o leola e maaleale, e pupu o leolanga, e tāua tele leolanga, ma e le tūmau fo i tātou i le nei lalolangi, i le nei ele ele. Hallelujah. We go to our reading tonight. It's in the book of Salamwe Salau Sfurumale Lua, Whaiupu Lima, Whangata Ileiva. Only not many of us have our Bibles, but it's up on the screen, please. Thank you, Carol. If you can please read it together in Samoan. Ia. Tu maula na amioton whau e whamalanguina lona nifo male mamaru. Psalms 112, 5-9 in the NLT translation. Good comes to those who lend money generously and conduct their business fairly. Such people will not be overcome by evil. Those who are righteous will be long remembered. They do not fear bad news. They confidently trust the Lord to care for them. They are confident and fearless and can face their foes triumphantly. They share freely and give generously to those in need. Their good deeds will be remembered forever.
they will have influence and honor. Hallelujah. Whaftai mo le whaftai wina le tatou whionga. But yeah. The verse that comes to light about this man. For those who are righteous will be long remembered. E manatua le tangata a mio tonu e whaavavau. Those who are righteous will be remembered forever. E manatua pea I la tau o e a mio tonu. But listen carefully. Not everyone is remembered forever. The Bible clearly tells us the righteous are remembered. Why? Because their lives don't just pass through time, they leave marks on people. Memories can fade, stories can be forgotten, but life lived right leaves an impact. The righteous are remembered forever because their lives speak long after they are gone. This is why Tinifu's life still speaks today. He will always be remembered, not just what he did, but for who he was. Through his words, through his actions, his presence, and his love. His good deeds or works, will be remembered forever. E mana tua pea Tinifu, e ala yana upu, o mea lelei sa ia whaia, e le ngaluina, ngaluenga whai, e mana tua pea. He lived righteously, not perfectly, but faithfully. Faithfully. Sa ia ola se olanga ambio tonu, o se tangata whaamaoni, o se tangata tautua. He was a man of faith, a humble servant of God. He loved deeply, he served humbly, because a righteous life doesn't end, it continues through people. He was a man of influence, a man of honor. He encouraged others, his family, his friends, those who connected and had a relationship with Tinifu. He loved his family, he loved his extended families, and he loved his church. He was loyal, supported pastors and leaders, and supported church ministry. He cared and loved children as if they were his own. His life was not about being seen or being praised, but about doing what was right in the eyes of God. He served God and people because he genuinely loved God and he loved people. He was always willing to put others before himself. As a child, I have observed and I have witnessed this man, Tinifu. One of the many good deeds is how he reads his Bible. He knows his characters, he knows his stories, scriptures, back to front. When it comes to the church suengas, Tinifu was always on top. When it comes for the taulanga, Tinifu was always on top. Listen, and Psalms 112 goes on to describe the righteous person as someone who is happy, who fears the Lord and delights in doing what the Lord commands. He is gracious. He is compassionate and generous. O se tangata angalei, tangata alofa moni, tangata lima fawai. Someone who is not shaken by bad news, whose heart is steady because they trust in the Lord. And that was this man, Tinifu. Even when trials came, through health struggles, through sacrifices, through the seasons of life, there is a strength in righteousness. Tinifu faced struggles, especially with his health. Once he knew that in regards to the kidney failure, he refused to do the dialysis treatment. So musu o Tinifu e faile tonga fitinga matoto tulo. He remained steadfast. Steadfast is loyal, faithful. His faith never wavered. In other words, he stayed strong in his faith. He trusted God through good times and hard times. And he did not give up believing no matter what he faced. Let me tell you, Tinifu was prepared for his time, prepared for his moment, his calling.
He reminded us that even in life's storms, difficulties and challenges, if we walk with God, our foundation will hold. A whai tātou te savavali ma le tua e tū mau ma mausali lo tātou whaavai. Tinifuloa was ready. He even secretly handwritten a goodbye and thank you letter to his daughters, written sometime last year. Life is short. One day each of us will be remembered. I want to be remembered. I want to have people to come and visit me. Not for titles, not for our fame, not for our positions, popularity, and not for our possessions, what we have, but for how we live. By our faithfulness, by our compassion and generosity. We ask ourselves, are we faithful in small things? Do we encourage? Do we love? Do we give? Do we serve and honor others? Are we living a life that will be remembered for love, remembered for faith, remembered for service? Tinifuloa's life shows us that you don't need to be loud to be influential. You don't need to be seen to be significant, to be important. You don't need a platform. Tinifuloa may not have stood on big stages, but his life preached louder than his words. Hallelujah. His faith lives on through those he loved, those he served, and those he blessed. His presence is enough for me. That's enough for me. His presence right here is enough for me. I can give you a whole list of his characteristics, a whole list of his qualities. He gave his time, he gave his energy, his love, his sacrifice, and his wisdom. Not for recognition, but because that was who he was. But I can assure you that this righteous man will go the extra mile. This man will take it to another level because of his heart. Tinifuloa's life challenges us to be people of faith, to be people of humility, humbleness, and love. Let us be inspired to follow his example. Let us love deeply. Let us serve faithfully and sincerely. And let us remain faithful in every role that God has given you, that God has given me. When we do, when our time comes, you and me, that one day our own lives will reflect this same righteousness. And we too will live a life that is remembered forever. Jesus says, Tinifuloa, well done, good and faithful servants. You have been faithful for a few things. I put you in charge of many things. Tinifuloa was faithful in small things. But listen, God used that faithfulness in great ways. He was faithful in God. He was faithful to his church. He was faithful in his family, faithful in serving others, faithful through good times and hard times. And because of that, his life made a lasting impact. Even when his body was weak, his spirit remained strong. Even when life was difficult, his love for God and people never failed, never faded. Listen, time is fleeting. Fleeting is short. Time is temporary, here today and gone tomorrow. Preparation is not about knowing the day or the hour, but it's about how we live each day. Get right with God now. Choose to live in a way that honors God, God, and serve generations. Leave behind a legacy that you, the righteous person, will be remembered forever. Amen. Tinifuloa leaves behind an incredible legacy. He will be deeply missed. Tinifuloa Siamoa, you will always be part of our lives and forever hold a place in the hearts of my wife, Aloma, and my children. Rest now, faithful servants. May God carry you gently into your place of rest. We love you always. Manuela Malanga, Yesoifua.
Te mais pati mo le poleli. Ya. Fai o se me mankuai o tangata. O se me manaya. Nga fai fon man tua o se me le. Amen. Ya vi ele tua le nopu. Na o to vai mal mato. Bainga. E laiti uma. Mato ke laiti uma ma le oli ia. E ele mafuanga. Ina o tu mai leva noa ia tia o te. Tau ina pe fili foi. Ia no wa vaila i o Tinifu, he loves young people. E mo mau nisi o au na ua whaife au neis. O le whale o Tinifu ia so ia e tumu i tupulanga, tama. Ia e sa whaurulua ia tia ula ulina. Ia lea la ua manuia uma ia la a o le tupulanga la aiti la le ia. Ia o whapea. O le a whaonga. Lona winga, we need your prayer. They're still young, but they have a potential for the Lord. They are the future, and they are the today. Pastor Dave, Pastor Meg, therefore Isaiah, tai tele lava o nol whaavanoina vi ia le atua i o tau soifua wauna. Ia o le nei fiafi e le toi wha matawhauloina se upu, masitala, ia ai o lea. Tu atu le avanoa le nei le tātou ainga. O whai atu o le a, tu le avanoa i wō mai masani, ai mai se fo i le pa ia o ainga. Tātou ainga lua, ia, ia tātou tala noa, mana ia leo mai tua tele e tasi le leo, ia pe lua foi. Amen. E mnau mia le tātou ngā lua le taimi, a whailoa e o le taimi o tō wa aivole wo tū mai lunga ua wha uma tātou sauninga. Ia luna winga o le a uma tātou, ia e aua nei wha atali lesi. E la tuatu lo le avanoa lea i le tātou wau fia, ia po ai e fia tautino, oi foi fia saunoa fo ia wā le maftanga ma leuso ia Tinifu, a fai te whaafonga mai wa uma na tau le fai e whee, po le fai e pusi, po le ase mea le leir tama le na fai a oe, ia tau fai alo e sei oe ia wa le wa uma tau tino lesi. Ai ala tuatu le vanoa le tātou wa fia nei fiafi. Ia, mara watu matua inga, le au tau whaafonga, ia. E o mai a koe ke le hoilele, e wala watu tina, ia mal whanau, ia mo na whataro whatu, suafa manumaro Jesu Keriso, tātua li i mara tātua whaola, ia susunga e taitai mal whatua, ia ngata fo lea sunga e whawhengainga ma whatua, ia ele ngata e leo lo tau mali o lasi lea fiafi, ia o tau paia mo tau sa, ia o lea ele o a iesi tala, ia ni sala se upu pe la pe fo i senga ngana, ia o na unu leo ta whenga se rutia eva singano, ai manatu ole nei aso, ia e leo se ua na tō tau. Ia o le ua na fua mai manua, lea ua tātou silfa iai, i le soifua maua malalangi mama, i le mori mauina, o le aso soifua, o le susunga ia Tinifu. Ia, o lea ua tau tanga i mai. Ia, o seo mātou a inga nei, e lei uma mai la inga nei. Ko kolu lea le i o mai, ia, seo mātou a inga lea, ia mau nei tama ia le fo motu pa o loa ia o ngoa o se pile lua la fale lo tau ata tasi o atua ia o le ngoanga o sio matu ainga lea ia leo ka ko fa fonga le fiafi le ia wa fa fonga el tatu maftanga nei po ia wa o le fa wa matua ia wa pele fo inisi ia wa o whanau fo isi a tamai a Tinifu, ia o nei a inga. Ia kasi lea sikwere ko inga, ina o taunu mai nei waru ono. Ia a inga musu o songa keile ma ke ngofo, ai vai kambalea la, o ia la na, ia o ia lava nei e tu atu, ia leo ma futa ma siona fine, ia o feilo inga, o le tina nei, ia sa vai mai lava ele sunga ia Tinifu, a le ngata ilea, ia o tina ia Makerita, ia o lo wha ngangana inai fo isiana whanau, o whelo inga,
o ia o le uru matua. Ai e se kaimi o molimau e tūlanga lea. Ia o le mamafutanga i le o langa maua matinifu. Ina o tau nu mai nei walu ono ia na uwa ai ia tinifu ma mafuta mai ia lea se un ma nofo ma tinao le ainga, whail ma whanau ia o i maua. Ia mate ngā lulu e whatasi i le tausinga o si o maa inga. Ia le ngata i lea i a ingo o mātou taito rua, ia le ngata i lea o tonu fo i se mātou a inga. Ia le ngata fo i lea o ngā ruenga le atua. Ia o leo langa au au nama leo langa ngā lue o nei tama ia tinifu. Ia e iai kaimi e whai ei mea le ainga. Ia o le atawa noa tinifu, kalangoli kele. Ai ao fo i whaakingo e sili aku la mea ngā ke au maia, ngā ilo o mea, ngā kaukala i ei tinifu. O si tangata e whai mea lelei. Ioe, e iai kaimi maki kalkala ngoa i whaakama. O lele matamai a tinifu pe a whai mea mātou ainga. Ia, vili atu, mai ia o le ala ume whai, o le ala mea o e whai. Ia uma fo i lea, ia le aila maki le mui ala ainga o mātou taito lua. Langa e sāl mea na wha mole mole. Mea ngā leo, o le whanau ngā i kupito le nuu na folofolaina. Ai sara elu nuu na folofolaina o ngaro. O ngolo mui. Mea le, a whai o ngā ke mui ala i ngolo korua. Wha mole mole. Ku unge o ke mui ala i ngolo korua. Ioe. Ia le fo walu waku kingifu ia maki le koe mumui ia fo la. Ia e ia le tua. Ina ua mai tamai a tinifu. Ia tele o taimi. Nea lala mai fo lole ma satuala. Ia o mai fai mai ia ma so. Ia o mai fai mai ia ma ua. Se wha mole mole. Ia ua tangi mai fo tinifu ia ma fai mai lana ma vaenga ia te ma ua. Ioe. Ke leo asa. E mana o mia ia e wholole masoso. Ia, whaamole mole ia ua mafu. Ko ki aso vai aso uma e whai e mai lana ma vaenga ia la ua. Ia ma whato wha mai ia la ua. Ia maole iai. O se ngā luenga, whainga tā te le ma ngā luenga sa whai. I le tau whaamali e ino le loto o tinifu. Ta maa se whaamole mole se alu e whaamamalo toto. O whaamanatu iai. Koe ko ruu asi au whanau. O keinge uma. Alu e whaamamalo toto se mea i ngā maanga ia ki ngifu, lau soi fua pea, ai whaamonu le mama fulole, whaamonu le mama so. Ai pangalea, ia lewa e mai a whaingia le arfina ngalo le atua, le whaamolua e le iai, le awai, ia so fia fias whana, karo whai. Ia, fulole ma so, koe fo i lo pope. Ia, a whai wale kari ia loka male, wa le loku lea ngā maka me ia tinifu, o lo pope. A whai ala o le kari a ki ngifu. Ia alu e wholole whapakele, alu e wholole, so e. Ia alu e awe lau whakaposa, ia wa mele le mga o iet ko inga le, wa le whamorua rua mama le kofia, le kosoa rua veli o ngā lea. Ia o le ele whalongo ko inga le ia maua ngisi kaimi. Tele whao kaimi sa wetsunga whawhenga inga ia lino, whamalosi ai, kau noa iai, whautua iai. Ai le kari a kasi arkala ki ngifu. Ua o sauni. Ua o sauni. O le a lawal fina ngalo o le atua, ua o sauni ai. Ia. O le talana di atinifu. Ia lau le orkusi ko inga la salent e nei. Whaafonga uma le matu e kalesi. O lau wina lana tusi po le matu tele lopo le atau sanga tusi e la tusi. Aia ina ua tele o taimi. Wailo e ki ngifo le alu no foloma tusi tusi. Muli ia. Ia, ai whaapea mai loti nifu. I la kako ke loi, o le kangaka e sili o ngā pele i le loto o tinifu. Laula le tusi a tinifu whaapea mai folole. Mo le uso pele ina tuinga mala lea. Uso pele ina tuinga mala la uo whaaleanganga. Whaafutaitele. Ai koe wha fo ilanga kusi whaapea ngā upu. Feilo inga tuinga mala. Tautua nā maoe, si au whanau. O i lai ke loi, e pele ala maua. Ka taitama, tailo tau singa mo i mātou, o si tamai alofa te ma whanau. E wala au e tinifu se o a fine lea. O anko. Ai wala au e lo o a fine ia tinifu. Ia o anti. Ia o lea lau alu ia anko. Ia ai ua ia waru anti ia ai kuangu
o le tinifu ia manuia lo maranga. Whakatai mo mea uma, a e saunia mo i maua mo sia mawhanau. Ia manu te leina nea fiafi, o la tuina tui siau atali. Ia, mai mau mea Australia. Ia, e usuina sana pese. Ia, mātou te whamaapai siau mātou te maa. God is good, and all the time. Today's a celebration or a graduation of Tinifu going home. So I want to sing this song because he was a worshiper, and there is something that he left behind, and I know that a lot of us who know of him, he was a man of God who loved God so much, and so the song that I'm about to sing, it tells pretty much who Tinifu was, and hope you guys are encouraged by it. But yeah, Tinifu ia manuela malanga olo alofa mai na ia uso alofa penai na i Australia, but alofa atu I inga alofa penao na momo atu, and but yeah, I'm going to sing the song. There's key of C, please. I have been blessed in so many ways, and still God, He's been good to me. Well, I have families and friends who share in all I do. Well, but if I lose it all and I am left with nothing, oh, give me my reason to live, and I know I'll make it through. Oh, He's the only reason I live. There's no other reason. Yeah, Jesus the only reason I live. There's no other reason. There's nothing in this world that's worth living for. The only leaves you empty and longing for more. 'Cause He's the only reason I live. There's no other reason. Oh, yo, te olai. Oh, yo, te olai. Wana, oh, Yesu. Yes. Oh, yo, te olai. Wana, oh, Yesu. Yo, le ai se le le. Olene olanga, uana ole tele, o mafatianga, o iau te olai, uana o Yesu. Les soif aman mali sukerisu. Amen, amen. O moana o whātulou le, soli tuina o le, sauninga whale a inga o le, le uso ia Tinifu. No whatalo whātulea ua atua I lau sunga le taitai ia, malau au wātulou lau whainga luenga pa ia le tua.
Whaftai i o le ale si mori mau. Le mana i o le launga sa o tō whafafonga i ai. Le tau moli mauina. Whai mai e mana tua. E o ai le whafavau. Ai o lo tūla i le leile moto o pāu silfia. Wau o le uso o tinifu. Au te wala au atu mātou te alua whalolongo i saunoanga le mātou taulanga. E o mai tō tele o mele wala au atu ai i uso ma tua whaafine o tinifu ma o tō whanau. Tinifu Samoa Tinifuloa Siamoa o mai e whai whaatasi tātou mori mau. Ia waluinga au mai tō tasi. E umalol tātou a inga ia te uloma tinifu tai au. Lele ngā solo mai wha mulmoli. Ai o ngā solo mai le mato a inga. Fi a matal mato mori maui. Ai tilo i tua le. E le maule iai. A Paulo ia Timoteo. Ngai whapalangi au tango e whasamoa. Ua o tau le tau o le lei. O le ofisili lea. Na mahalo e tinifu. Na mahalo e tinifu tau o le lei le whai mai tinifu na tau ai. A le lei. Whai longa leo le mahalo tinifu. Le tau a sa tau ai. Lea. Tu male ipu male afionga pa ia le tua e o mai le so. La te o tinifu le ipu le na man malo ai le tau ale na tau ai. Wa I u ia te au le tau sinionga. Ala le. Tau sinionga la sa tau e tinifu. Tau singo le ainga. O le tau si ainga o tinifu. Ula le ula. Faa ula le ainga le ula. O lona tau. E ala ila nga luenga sa fai. Mal me mulmuri. Tango le susu ele le fai ungo le o yai le ata. O te wina le fato tua. Fa mai upu mulmuri ati nifu na yai ila na tusi ila na vana. I'm finished my journey. I'm going home. Fato tua na tinifu sa taofi. Ele so na nu nei le so na ainga lea. O lo le langi le ainga tinif. Ya pe a wo fa o ma fo ya la va ita to ia. Ya amata mai tina matua ya itema. E to fine o tamau tinifo lo so ifua. Uma itema e fa so na wo to lo fa so lo ngal tato ainga ya mal fa lo. Sa ui I me whaise mo le mau lo matua, po le se tala na whamai lo matua. Le se mea. E se sifi whaise tala, ai usu tātou pese. Ia, o lo inoa, ia whaawaiwawe atua lana ua whaakulanga whaikaim. Ia o lo inoa o ana toi tātunga mala, o wau o le tā sengi o tinifu, lo tina o nive, le tofini o le tamau tinifu. Ia, e momoli ala o whawhakai ia I le kuangangi o ngā iaifu I ngai melelei ngā whai a aua ngā lako I Samoa. Ia, o le usika I ale ngā wholoa I ala ia ili. Mea o le usika, ia, whawhakai ke le mo mea lelei tinifu, misi a oe kako mawhukanga I mea kako a inga, ia, o se mol mau pa via kulea pa kai mo la ngo pa tai mo le ava no e mo mon fa talo fa tu sungal o fa ngalwenga po tofi ele tua ia mal malu ese o tupu mai wa fie le nei po mol mawina le aso wa val awele tu ele tonga ne tinifu o au le sina tavai o lo tina o noela o lona tuanga ne Siamoa fa na wa ia tinifu ia matau te mai masia fa na mai Australia e fia faise tala ile nei
tuangane e tinifu te le ta ua so kasine au ta ua tuangane. Mana tala fai. Fie fai lo atu o se le leo le fai ai aui. Me mantua fai ai fe. Na maliun matina wa tau sanga mas malua e masin talwaina mata wo mai e nei. O latu le fale i o sa fai mai ai. Fatu. O ai lau ta mata o ai o ta ua le laso. Ai mua o so mai o oe. Ia a lewa. Ta oto mai wa. Mua e whaatali mai moa. Tinifu e uina e le whaafonga mai tuangane. E whaftai tere loa lofa malawanga le malofai tua fine e ate au mal whanau. E le ngalo le lofa. Le si meo te mana tua ai tuangane. Le whaas linga le elta usanga na whai meo la umala blang. Na latu le fe mea matou. Utu pa te vai, pa elo vai ma. Matou no whai lalo le whaatali le valpoe au aile. Ala ufe mai ma te noforanga le la umala blang. Pe tau whaalili te leo taimi. A latu I matou mātua o soifua. Ti ngāna wa atu nei tamo mā wawa whaafea lo utama. Ai tāle lima o le tala noa. E le ngalo a wa mionga e whai. Te tau whaalili ai mātou. Ia ai whaaftai mo le awa noa. Manuela malanga tinifu te talo mai mo mātou ma mātou whanau. Soifua. Paftai mo le avanoa o te taritonu a vela le fala o mafoina fatu lima le wa vea maspongo le nei afiafi ia o a oele sa umoni mau ile ta umoni mau ina pe on fafonga ile soifua au no tinifu ai na o la ufa afitai na o whawhitai te le lava tinifu malitina ya makerita ui na whai langi fo langa makerita lo sa sao mai alo ma whanau o tinifu makerita ane ngata fo ilia a inga o makerita whai langi fo langa le tama ya me sako ma le tama ya ngango a lo sa sao ma a fio mai tina malolo ia vasa mafilia e loa le matotama ia pulotu faisea na papea na mafuta ma le tua fafine o le tama o tinifu le iai alo usoma tua ngane o lo matotu atu o le ala lea o moli atu ali fafuta ilau tausinga I o mātou mātua. Mai ale taimina tau nuu mai ei nei New Zealand. Ia, te i o mai le taimina mala au ai lele ia I la ua. O le ai, o mole tu ali whaafutai tele. O lole ma. So, e iwi lava ina ua. Alul malanga leo tau tama. Ia leo tu ua ia tamale. A inga leo tau tama. Ia, la lava, ia matua mai ia mātou. Ia ile ngalo fo yo tol whanau. Ia whaftai mo lo wa noa. Pau leo se mea o fiatala noa e. O le whaftai. Ia manuia le fiaf. Ia langa te loa vela al fala wa umana whailtu la fono al sunga te ta. O a ole ulu matua al mato tina ia noela al tua fine al tamao. Le tuangane ia tinifu ia whaftai mo la tau singam lo anga le ia mato e meise ei. Le u tau si ainga lo ta whai ainga le. Lo alofa lo mato tina. Whamangalo pa iei fo isa mato se se. Ai ia moliato mato lo whaanga. Maua so no whaanga maulangi whaftai. O le o taunu mai ia lo whaanga tinifu a inga o uso to whaafine malato whanau so se tafo nela lang au whaalaua nei. Ia o le uafta o mai o lo momoli mai lo whaanga mwhai mai manu e te lela o malanga. Ia o se tato pese ia to o loa. Mo o mo onga pa
Mo moanga Sambolia italo sanga no fatasile neola aole nei uavala Amen. Ya o vai bel mako ai ngore o mako ku kui. Ai fai ko ya kongu. Fa bol mole ta to second generation afa pe wa ko. Bel ta to second generation. O ka ko wa ngo ai kasi ma ga ya ka ko mai fa kasi ai. O mako ma o so ko mo ko. Ya fa ke ko fo le si vai ga ne o ai ngo tinifu. Le mako ke sa we fa se mori mau ya o ngore kakangi ya o laka ele fai go fi masalo to tele o to we ngakare I lo mai ke mi fa ola ga kifu amen e ke mi ka u mai kifu ngei fai poi pom fa ola ina lo na olanga amen au ku aku I ku aku e ke le yo lave ku aku amen ai o te whawhetai lea tua, I lana whaoltanga. Ia lea ua wai a ao lea tua, lea uso ia tinifu. Ia o la tui natu la tua fine lea, ia ua kasi ngei whaki ngā uru ia ki ngifu. Praise the Lord. Ia mo whatalo whātu, ua pere uto whaafonga ia le mo watu ia el tuangane ia pulu. Ia o le wali ia la iti uma, ia Molto silafia o lo ingoa o Joana mo etai chang sam ia pe o sainga le fai ule mulmuli ia o matu ainga na al matu tama mo etai ia o la umuli maula I le matu maftanga matinifu ke loko ke le a utu ia ele I malama le ia ile tu le ai il matu maftanga o tinifu ia natu te silafia o le whaalua lako kama, le mawai le o makuringo, o le matou so matua na. Ia ae na au mai e matou matua, tinifu ia le vaenga lea, ina ua wheila iman matou so. Sa no nofo matou o I whale asiu. Matou oifo ngā pua le tasi iwa, ono iwa, no wala uina matou matua e whaife au I whonga pua I tua sivi. I le tausanga nana mātaua I matinifu, matalusanga, ia mamatau maleli lea a ono tausanga. Ia malesi maitai ia lea ia, au mātaua lole I salafai me tai eile, o le tamala ia taula papa saipani,
na anga le leia mātou, ne tu umai le tu i lungo le papa, i le matawhanga, stama i mea e tu gai whale o, whale Samoa, a o le sipito ia ona i o tuangane, e kapenga lalo i fole la, au e whai mai e tala tu whale, a o mātou lea leo man mātou tina leo mātou i, mo le tau si la fia, o le winga o la utala le whai atu leo langa o Tinifu, pei o leo titila le maule mai a Yelmia, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, but give you hope in the future. Ele il mala malama mastanga te to tasi ini plans mo le manuia le olanga e na mata wo mata matua ma ave Tinifu savai mata mtalusanga o atu na yo tuangane ele se mea o Tinifu ma talusanga ma lesi o tuangane ngwa kaisala i o la tona o fau mo me o la au sai mo me o fau e la o mai e mo me o amu na mai tanu ele mata fanga fai ina fale ma le winga fa mi e la utala o se me alofa le tuana tuina fo ile ia Tinifu tarsanga ia mele tuanga ni tau amataina le ngaluenga i to tonu o fonga po ile tarsanga na ya sabula wele ono iva fitefulu ina ua to atele la o tangata ole no e fia ai imoia ai fefe vale o le sami ona o tapu le no a o Tinifu wa vela le o la o mai amo tanu ele me le fa ele fal sa ma fa ele mato fale ma mea ua pe e pule ia le sami o ia uma o mea uma fingota o matou e fai mo matou le sami ai ole nuula wa vea le mea lea ma mea wo mai uma ia le tupulanga wo mai il matou fale ai pe wa tile ngaluenga le atua na to te mamalama ia au na le tua i tangata faiva to telo tangata na mai ai i moia o mea perfingo ta uma mea na faina mai e na i o la to fa fine ia o inala le na ai ile i planta le tua le mafo fa wina ta tu ina ua ba ai atu matou tama ua manuia ngaluenga le tua fo ngapoa a matalona au mai loa ia le wali ile au mai loa New Zealand ia ole o mai ngala le New Zealand ia o tele mama lama la ia wa ia na no fai Samoa to saune ia le iva ai o la tau ia la tau mai na o mai ai pe ole winga o la tala le fai atu ile ia se o tatu na mafau i se mea o ia Tinifu fa apea plans ia na le atu o umana fai ai fa aftai fo ia Tinifu o lea wana whaonga haina ia mea alofa le atua e anga le lei e le lautele o tangata ia oro o sila le atua le tangata malana ngā luenga e whai mai le whionga le atua fia lava oe ia iowa fo ina le e ia te oe o mea umai mana o ailo loto ia o tato wa aila i le whai ngā malanga Tinifu whaafitai tele lava le au fia whaafitai le tawanga le lei boni mawino le nei aso e fasino ia te ia o le atua ia o lo si la fia mea uma ka ples fa mangal mai fo lo matua pe wa si time amen ia le ri kala kai kuriar kaimi amen praise the Lord ia o mo sai fo kai o malanga le ko foi mai amen ia pau ie ora ua mo mau ia kifu e whaera mori mau e le umisa o mori mau ia kifu a o le wan mama whakanga mo kifu o aso o le anga le o langa o kifu amen ai le i saungi kifu mo le ola e whaavau ngakai amen a pau mea kau whaamisa pa kau kia le o langa o kifu amen a pa kau ko mer ka ula e mo ka kia ele ase me langa le o ele o langa Tinifu amen ai inga o saungi ki fu mo le ola e fava a saungi mata pena le ra ile fia fine ai fa mai fo Yesu i na launga ai amuia le oti o ile li o mapu ma malolo a wanda ngaluenga e muli mai sauni la sauni tangata utalia Yesu
e fai mali I mafaolo e lono langa. Sa vali ona tūlanga ao. Ia mwhape nao no muri muri. E fai o ie pe o so o Yesu. O muri mau mala le nei aso e winga ia leo langa o Tinifu. Tātou tantonu o leo wai ai ni a ao leo tue lea fiafi. Whafte foi ia ila auna lo ngalua I lalo Tinifu. Ia mole ngaluenga tele sa foi foi lo ia o langa ia o lo iai o ia ile nei lalo langi le tu bau manatu e le te fsiligia fa solo ilunga secretary race fa bon mole solo ilunga sek o ilunga o ilunga ole ia ele ko e masalo bien no foangao Tinifu ina la fa vau pa olea Tinifu ele mafai o ngalo o ia ngaruenga lelei so se me fai el tatu ainga te vai mai ai te savalvali tua tele peititi ele se me misi ngi ka ko Tinifu ele mafai ai tu wala nganga fa ftai nei auna ya ona ole so singa me nei ainga le gat foi lea o na lofa mrona anga leil to tele nei mau Kamaiti ia wa kela tamaiti nei ia alua ki Tinifu e alu ile paka ka fao e alua ba be uma kamaiti e fai le pikiki mo fa ka fao kamaiti la val me ia murmuri uma ia a bato fanau ile usone ia ti paulea no fangia le tua no fanga paulangi ia wa le ofisilingia ia lo fa mai le tua tu temi nei po ia tu na tu fanau ia e usuina di pese e faftai ai ma via le tua lei ne fiaf ya via le tua avea masui le second gen and second third fourth I think fifth but foi we're just here to celebrate the life that he served and it's just it's for us also that we need to get place our hearts with God. Whatever comes our way, the devil will not rest. But we just want to sing a couple of songs just to farewell the cousin. Thank you. Okay, talofa lava. Ola uingwa, ola failo mul mau. So everyone knows. O te sau mai whale a si uta o te sau mai fo I tale whangaloa. Click. Anyway, Tinifu is second generation to us in Makulingo. My mom's sister's children. And on my dad's side is my dad's sister, Makelika. I am Souvenir Sanarivi. And I just wanted to mention three things. Tinifu. Fia kele ka longa leo le sequence makangaka I lako fale whapea ar sequence mako e whapea lau papa. He loves playing it. E ale kulil fale e ngofua ia uma leo maliu sakuala maliu Makelika. He spent 2 years coming to our house every Sunday. Every Sunday Tinifu was at our house. And I used to question, why? But Tinifu told me himself that was my mom that brought him to New Zealand. So praise the Lord for that. So if Tinifu was here at the beginning, I looked at that sign that said 50 years. Marcina, I am 49. I'll be 50 next year. Hint, hint. Anyway, all the glory to God. Lesi mea okay, mangkua Tinifu. Everyone spoke by there's a $5 there. And I said, Tinifu, what's the $5 for? And he goes, guess what? We have 10 grand in our bank account because of him. But but all the glory to God. Tinifu's humble. He doesn't judge. O tangata e ona le tua e fia.
He was ngangofoi fungapoa with our grandparents, and any fungapoa under the roof, you know all of our family. But all the glory to God, o le amata o suine ne pese. O Tinifu, o le bass player. Nga fasi, nga sasa, fasi makoko inga. Wa alu nga kule alu whaiwhi au, aisau, lai ngofo Amerika karselo. He went and pushed them off. Nga sasa ko inga le asonga, mawhai au koe whelanga mio lea. But he loves playing the bass. Believe it or not, it was just a bucket, pole and string. And now, yeah, we got so many bass players in our family. But we're going to sing 2 songs. Whawhoi atua le vinga le tua nei. Oh, yeah, him. Yeah.
particular being watched. Once more.
Amen. Ia si so atu pe matou ia mai fale asi ue. Le ka umaku ngei. Ia o utafsafani o lo suai au na le tua tulou. Tulou la tulou la tautala. Tulou lo sau tu o tau paia ma lo tau mamalu. Malo soifua ai lawa maua. Whawhelo ai atu, sunga taitai, Preti, masiofo ya Rebecca. Whawhelo ai atu ya Opeta, taitai ya Australia, male masiofo ya Palpea. Ia whapena foi no o whawhelo ai atu au na umale atua, o mawhai o na tau su mai, tau maliu mai, awhiwhia mai, e mori mawina le aso o Tinifuloa Siamoa. Ia e au na motul pā ua sirafia. O au, whawtai. O au le sa whai matua fine o to ina leo Tinifu. Mātou te lo lotu whatas. Whawhelo ai atu o tina ia vasa. E ieila uso matua e no ia anga. Le sirafia e sa vai tamai Siamoa. E matua la anga. O ia le sa whai matua whawhine o Sefo, Besia, Matulino, Tinifu. O au la leo le uso ana. Mato mafuta la Tinifu Samoa, wa leva mako mafukanga Tinifu Samoa. O malanga mai leo Tinifu nei New Zealand. A o sia uta mama sia utina sa no foi tama leo Sefo. Sa fai lele a sia uta mai Sefo ya so ia ma sia utina. Ai o te ilo mato mai mato lolotu ya apostolo ya misako male tina ya vasa. Ai o ai ya Tinifu. Kwa mako e wheloa ia nga Tinifu le luafe malvalu. Pe o wheloa inga loi maka ngō koe wheloa ia se o tua ngane. Ua matua, ua whaifo se onto o lua ya makerita. Se whaila la utala le mato mafutanga le luma mai, ili nau mato mafuta. O nana avea ia le tamalea o au, whaia o mona to fine. Le el se tahi uso. O taimi e tala noa me ale tama ia te au. Le silfia e so o mafulole. Mea kalangoa mai mea le ainga. Kalangoa mai mea loko. O le tele i o le ngalwenga Tinifu sa whaito no mato wa inga. Awa aifo ila i ata ia e tanga ia tuai. O le ala nao la o moli mau. O le au le lei o fōlinga o Tinifu. O te whai ai fo ila se moli mau. E au le lei malona mata ngō fie. E le taimi na mato mafuta ai. E tau tālanga luenga Tinifu. Le tau whamatala ina. Le alofa o Tinifu. E alofa i tangata matua, alofa i tamaiti, alofa i amata whanau, alofa i le ekalesia, alofa i auna le atua. O se tangata e le 5 uu. O se tangata e 5 mau. E fōai. Fōai e ala i mea ai, se tulou, fōai e ala i se eleni. Ai le ngata ai, o lana tatalo, i luma o le atua, e si i atuai o mato wa inga. Mea nai le mwhaina ngalo ai Tinifu. O Tinifu foi, o le lasi mawheloa ia masi o tuangane. O le astonai. Na o le astonai na o atuai mal whanau, si ana whanau le ia folole mso o back and say, mangele. Ia e whita mo ea ia so o whaifatau. Ia e nofo a Tinifu ma folole tā vale. O le matou lasi tala noa na Tinifu. Ai aso sa loa ave il fale mai. Ai aso ngā fua loa ma liu loa. O na ova ai e fōlinga o se utuanga liu. Tūlanga whale tūni. O lewa fo ina watu e whautuanga.
whamamale toto. Ai whai mai ale tali o tinifu. A ua o me ale wala au le atua ia te au. Te alu ma lo fia fia. Te alu ma lo loto ma lie. Whawhetai i tō ngā luenga sa whaile tō te talo mo wa. Se whaila o tāla sa whaile ta o tōnga o tinifu i lona tua. Se tu lou lava le ngana. Na mato iai ma so o ma le whaitua le ia lofa ma le tinale ia filia. Ia na tuli mai leo so e whaise mea aia se tu lou lava makerita. O no taimina. O loo ngase fo tina ia makerita na taimi. Ia, o na mato no whai leo na o matou le ma nai whale tua ia. Wha mai leo alofa e sa whale. Whaise mea aia sion tō lua liu. Ai no whai loi o Maria Mareta. Ma ua le mfilia wa le ngoanga whai ngoi ma ua e kingifu i o whale mai o Maria Mareta. E ave ala kingifu e whailon tautonga le tua se tu lou. Ma wastua ia. Na ave leo ma ua le spotu ai ave tinifu tonu. Uma saulfo mai tau mai ma ua uma fatali mo le itu la. Koso mai leo o le tinifu le potu. Ia latu fo mai au mai ma ua. Ma au mai le potu falma tau lotu pa amur o i tu ua e filia le fale. Le mautanga singasi. Ai ma nofo ai ma se utuangani o se io o ai na ma naval te maala ainga. Alatu ai loa mai a. O le se tala fa mo le tinga ina o le tama na taimi. Ona o laima fatia ilon tautonga ilon na tua se tulo. A lefo ye mai si ona fale tua o ya make lusta na taimi. O le tala ale al tama. Whawhetai a te oe, tai, lo lofa. Ma lo fa maoni a te au. Mea uma o lua whaia ma le tamala inga ma le whanau moa. Whatu au te poli. Au te poli me tau lia ia au mai ia au whamalolo le atua ia oe malonga ngasi ia maua pe o le malos. Mateo mailo le whale whapupu e soa matalanga. O tamane o tamanga lua e tono lau lotu. Le mwhaina ngalo. Tau te sila fia le pa ia mal mamalu. A o ngā lua e makerita a bea umplesene tina. E le ngā ioi makerita, e ngā ioi tinifu. Whai mea umala ma makerita na mawhitanga tina. Se io o natu ua e makerita lalang nei. Ai wha wau lava e tinifu mea umala mawhitanga tina makerita. O te whiu e whautua i el tama. Tu ua lava lea. Wa ailo so fua maloloina. Wa e ngā mai. A o siau whanau o le tala. E le mawhaina tu uala unga luenga. Lo wa lofa i lo tu lai mai. Ai maise o lo wa lofa ia makerita. Se i o na wala au lea tua ia te au. So a tu ula unga luenga lea. Moni la utala. Le alu ati ni fulangi se tu lo. Whau wau la unga luenga la. Misalo la la a mutai fo i unga luenga ati ni. Tu tono on mawhitanga tina. Wa e sili atu lea wau o tinifu malafo. I mawhitanga tina. Nai lo mawhitanga tama. Moni ala upule whai atu. O se tama e se le whaitua fine a lo whaitina le au lotu. O le tangata o le sua ia. E leilo ai whautini whamasenga. E tau sua ana ia e tama matina le au lotu. Ia, e te lea mea umai. E ai mono ane tamai i whanau. Ia o le mwhaintu ua lea lofo tinifu ia mātou whanau. Ia tinifu. Ko tō sila fia le na lau le tu sila sa. Ha lau e folo le peon tā ua e tunga mala. Na o olo ia ufanga lilo ai tā ua e masio utua whawhine pele le atu atu. Ma whai mei male tala. Au e te pole i e lo sa tele. La ualu e ba aisa tuala. Ma si o tama o kas. Tala taran whai mai tia. Ai tō sau e sua ma le stala. Tai. Ia e so anga i le lotu. Ua i loe le si o tuangani. Le ualu. Ai te ua musu e tuan lotu. De ai.
Lem faintu uan ngal wenga le tua nana ola mai e tono lo bainga. O na yo grandparents hoi o fai fi au fo ilo tu me tis. Fa au pela ngal wenga. Fa tai tinifu. Fa tai lo wanga le lei ya ma ua matama. Ma se fa na. Fa tai me lei u malawa e wi ana e sola. E su fo le maso. Awa se pole lo so tele maso va ia so pole. Wala sala le ma vai e tia. Le al fingalo le su e mai tia. Tia al molo fi se fa na. Tia al fi se fa na la tau singa wa. Ia tau tua na ma o lu se fa na. Ia ma va enga ia sto ina vai mai tia. Brother. Alo faku ya makelika sa kuala masi uau kas manuia la malanga sa ilia esino fuanga moa unga langi wa lopo au le laso asi tu to ina le pola mensa wenga ise tu lo wa malo falo la waftai pola no ya o tupe ale ngol me ulin ngai o ngawa uma sa ngwa kingai kulanga uma kamba. I love you Tinifu na usul pesele kasia ku fa ko ia oi ya kako ori ia muka fia le asos ko inga ia leri Ja. Van Saule, we willen Saule, toen we even via Mainga, hoe voor dat time. Ole alo lo tulai ja, maar ole musu mai o sia usonge. Ja, ben faingo sawe sa polanga, mori ma. Ja, jonga o kele lava o family service ja, kele anga ainga ma
ai ngā lua, ia ai pe o le ala kula, ia o ksau e wha, ma whanga I so usongei, ia o so usongei o Nicholas, e kausonga ma ua, e uso ma ka ma, ia salolo si fia fololema, ma so, ia ai musu mai asio uso, pe mawhaianga o sau e, kuku e ngau ka whaisianga mo di mau, pu lava, you ka go sweet and short, yeah, I'll pass it to you, Nicholas. Yeah, talofa, whamangaro my Samoa is not strong. I have to speak in English. I live right across the road from the Siamoa family. We've been neighbors for a long time. And I watched Satu and Lole and so from when they were young, right up until, grown. And I just want to say thank you for being good neighbors, especially to your dad. I know your family's been through some hard times, losing Satu and your mum. And like the brother up there was saying, Tinifu was a good man, a man of faith. All through the years I would see the family every Sunday go to church. Humble Samoan family. And all the years I didn't know his name. I would always call him Mr. Siamoa. Only a few days ago when my cousin came to the church service at their house, he told me his name is Tinifu. But I always called him Mr. Siamoa. Years ago, I got caught up in the gang life and the drug dealing in my neighborhood. But I don't walk that path anymore. I used to grow a lot of marijuana. Now I grow vegetables. And it was my pleasure. It made me really happy to take some of my Chinese cabbage that I grew over the road to their father, Mr. Siamoa. And they told me that he really loved that Chinese cabbage. I'm grateful that I could serve in that way. So malo lava le soifua Tinifu manuia lava la malanga whaftai lava mo lava no. Whaftai lava mo lava no. Mua no whaatulou le whanua ma le tapua whanua. Tulou na fo ele pa ia maurunga I au na tofi ele tu. So se whata whaitaunanga. Tulou na fo ele pa ia so paoloma ngafa. O ngā whatau tupu ma o ngā whatau le langi. Tulona le pa ia ua ia le fio sa tua lama le a ingo mawa a fio fo li to faoli hio mai ia ta pa mai ava mal matuo tala mtava ia tulona oile fa tolu foi fali le a osoi ia le ngata fo ilea le fio ati fali ia tulona le atua ma le ainganga susu o le maupu. Fio mai fu ia vai ili o le alo fia me. Ma pa ia le ainga salvalasi. O pa ia ma malu ia o le fiafi, o le so o tātou poto ai nei mori mawina. Ai au na motu le pa o si le fio o le tausonga o le tina ia makirita. Olo na winga. Le wo uma tu le tu fale asi. Le la o fiu tau va ia tu le mato tu ma lo le ta fanga.
Pe ua le ai ama sisi. Ia ai vi ia le tua. O le ai ai le au tae le whanga i. E pe ua fe o mai ona o le tau a tele o le a inga o Tinifu. E oi. Vi ia le li. Ai. O lau moli mau. O le ala le o lo uturai. O lo uto ai tau nuu mai ni sila nei. Ia, te tai mai loa ue fui sama tau nei. I le me le lotu, i se meo mangeli. A mata i le lotu i naso. Tumu alfale o Tinifu pe o ta ua nisi o moli mau. O le tumu ia o le fale. E umo le voli, fa asolo atu, fai ele ainga, mo moe ai isi, ai o isi. Fa penai a fia fi uma mau te o mai ai. E asi mai i. Ni fale me sako ma vasa. Ao, tau a mata lotu i. E le ma mau tu mai. Ma tau tia. O lau va aila le tamalia. O se tamae e seli tau sa afia. E o le almea la ina fia atu tanga tai lo fale. E tali maa lo. E so sesia. E oi. So sesi la mo. E o tupulanga. To tele tupulanga. Sa au vai na vai ting. Fai lele mai to ina nei o la to o langa fale nga. O atu ngā solo atu o ta lai atu fina ngalo le tua. O mau polo solo i alo ma whanau ale kālesia. Leo o mai le vai taimi o tupulanga lea. Ea lea na moni mau o le whanau. Io se i tulo ala usunga ta ei malo o ua tu te tua. Io o ngā luenga i al tamalea. E le tau whamatalaina. O lana tau tua i tono le ainga makirita. E le tau whamatalaina. Le nā tūlanga. La uwa ai. Sa tau tua Tinifu, tau tua vai. E le ai se upu. E le ai se ngana mai se mea. Tau tua. Ma le wha mahoni. O le tau tua. O le ngā luenga mwhai me sako mwhasa. E mo moli atu le wheau le tua. Ta lai atu. Ia maua ni anganga stele. A le tau tua Tinifu le na whai. Tau tua vai. Tau si ia le au whai ngā luenga whenga solo ai. Ia. Whawhanga. O tupulanga. Te le se au ngā. Te le sa o to inani. Ina ngā luenga le tua. Amen. Yeah. Praise the Lord. Eo, te le ia. E le tau whamatala ina le ngā luenga le tama. Whaftai Tinifu. Whaftai lau tau singa. E le mātou tua whina makirita. Ua mua. Ia manisi wa inga le whanau. Whaftai fo lau tau tua tono le ainga makirita. E le tau whamatala ina. Eo e. Tele muni mau tā ua. Tele ia. Au onga tā ua. Ua maua mai. E lo tangata. E mai se le toa tele o tupulanga ia e. E tupu ai. Ma lo tau tua lotu. Ai. Lo taimi nei. O la lono winga la e. E pese e Tinifu ma fea lua i solo. Ele fai upo le pese. Oh my life you have been faithful. Oh my life you've been so good. Every breath I am oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. It guides me darkest in the night. You have come like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I will sing of the
life you have been so, so good. Yeah. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Praise God. Time mo rin. I just like to call up. And we're all going to come up and do it together, but we're all going to do different muli maus because we all had a different experience with Uncle. But I'm going to start off with... God is good all the time. Okay. I'm going to read from my phone because I'll go blank without it. So I'm going to try my best to get through the speech. Talofa o lau ingoa o Fualele Siamoa. I am the eldest niece of Tinifuloa Siamoa. My sister Leigh and I are Talosanga's daughters, and my dad was my uncle's big brother. I firstly want to acknowledge and pay my respects to our church pastors and their whalakuas, our church family, and Mason, my Uncle Belicia, and extended families and friends watching live from Australia and Samoa. I also wanted to acknowledge and thank our extended family church members in helping with Uncle's funeral preparations right up until his last day tomorrow with us. We see you and we are eternally grateful. So, my sister and I are from Australia. We had known for a while about Uncle's poor health, but you would never know from our countless online chats on Messenger because he was always cheerful and happy. He would never show us that he was struggling, and that speaks so much about my uncle's giving spirit and selflessness, even when he was probably in a lot of pain. So when we arrived here from Australia 2 weeks ago, we didn't know that it would be the last time we'd see our uncle alive, the last time we would hug him, and the last time he would make us his famous fe'e and all the yummy food that he and our cousins worked so hard to prepare for us the night we arrived, and then see my uncle's big smile while he watched my 12-year-old son, who's half Baalangi, demolish his yummy food. If we had known then how little short time we had with him, we would probably held on to Uncle a little bit longer. But all of us here, we're all grateful for that last hug and that he got to see all of us before he went. Uncle was always kind to us, truly. I never once heard him raise his voice with my sister and I, or threaten to smack us as kids, and I'm sure he wanted to because we were ulavale, and if you know my dad, you know my dad. But Uncle was always easygoing with us. He was always a joker with us, but at the same time, he would encourage my sister and I, especially to learn our Samoan and koanga e alu le loku, which we're trying our best. Anyway, I want to end with this about my uncle. In the Bible, in Galatians 5:22-23, it talks about the fruits of the Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Uncle was as human as any of us, but he truly embodied those biblical values every day, and he strived to live it in his daily life, especially with us, his nieces and nephews. Thank you, Uncle.
ugly cry now, sorry. Thank you for what you taught us in life. We will continue to do our best to honor you and continue your legacy. Until then, Uncle, we will carry you in our hearts forever. Manuia lo malanga, Uncle. To God be the glory. Amen. God is good all the time. King of Fool was my dad's younger brother, and he was such a beautiful man. He lived his life well, and he really truly lived by the words of love thy neighbor, because he loved everyone that came across his path. There's so much things to say about Tinifu, Uncle Tini. I'll just give you one memory that he actually gave me my first party. Growing up, we didn't really celebrate birthdays, but when I turned 18, he surprised me at Mangry, AUG. And I'm just really, that memory of him just organizing and preparing all the food just to celebrate myself. I'm going to miss our countless messenger chats we have. Every time all of us, we're all together on Messenger. We always say, what's up, Uncle? What's up, old man? And then, he'll be like, Tinifuloa Siamoa. I'll probably start next week. But Uncle, we just want to thank you for being such a great uncle to all of us. Thank you for your care, your love. I hope that we still carry that legacy that you had, that your faith in God, so that we may walk well. In Jesus' name, Manuia lo malanga. Amen. Good evening, family. So just over to me and my sisters. My name is Mac Jr. Matulino Siamoa. I'm the son of Pastor Matulino up on stage. So as you can see, there's mainly girls up here. Growing up, it was only me and Sakwala. And once Sats passed away, it was just me until our brother Sana came. One thing I loved about our Uncle Tinifu was whenever the girls would pick on me, he always had my back. When Saul would pick on me, he always had my back. My first time in NZ was probably close to 15 years ago. New Zealand was a brand new spot for me, and at that time the iPod had come out. And Auntie Makalika and Uncle Tinifu, they went out to the shops and they're like, we want to go get you something. And they came back and Uncle pulls out this Walkman. If you know what a Walkman is, it's where you put the CD in and you can listen to the music. And at that time, that was the best gift I ever got. Because growing up, I never had anything to listen to, and Uncle knew I loved music. So it just shows that even when you don't ask, and this man just knows what you'd like and what you want. Uncle, gonna miss you, because now me and Sana have to defend ourselves against all these girls up here. But say hi to the rest of the family. Say hi to Uncle Karosanga, Sats, Auntie Makalika. We love you. I'm not going to say enjoy your journey, because I already know you're up there. I already know that you're sitting right next to our Heavenly Father. But in our old famous Siamoa words, I'll see you soon. I'll make mine quick before I cry. He was such a good man and so humble. Oh my gosh. And everyone's testimonies are evident of that. Just the way that he loved his family by always showing up for us. The way he loved his kids. And he's a heart to serve. But most importantly, the way he loved Jesus. He would speak to us in Samoan on the phone.
So obviously we would have to respond back. Some of us would try to respond, but like really badly, or just pretend to be me and just, oh, sorry, uncle, bad connection, can't respond. But no matter the distance, no matter the language barrier, he was always so loving with a side of mockery. But that's what who he was, and that's who we will miss. Love you, uncle. You finished your journey well. Say hi to auntie and Saru, and yeah, we'll miss you. Today we honor you, uncle. You know, he gave his time, his energy, and his heart without ever expecting anything in return. Our family was stronger because of him, and we were so blessed to have been loved by him. I'm going to miss his kindness, his humor, and the quiet ways that he always put others first. Thank you, uncle, for everything that you've done for us. May you rest in peace. You will never be forgotten. I love you so much. Just lastly, for those who don't know me, for those who don't know me, my name is Sauli. I'm also a daughter of Tinifuloa Siamoa, the younger brother of Tinifu. I had a whole intro, but just because of time, we'll skip that. But if you want to hear it, you can come see me after. But I just wanted to give thanks to God for the gifts of our uncle and the relationship that we all got to experience with him. Everything that has been shared about his tautua, his integrity, his love for people, 100% right. You know, sometimes you hear moli maus and you're like, oh, maybe that was your experience. But for this man, it's the truth for everyone. Doesn't matter what age or who your status, he was the same to everyone. And that's something that we will miss, but also it's an inspiration to us and how we should live our lives and how we treat people. He was a man full of wisdom, but it was also never too serious. He was always the first one to mock you and make you laugh, but then just as quickly, he'll be the first person to have your back when you needed him. But as everyone mentioned, my favorite thing was the way he served. A lot of people talk about his ve'e. The last time I came, I actually tried to learn from him and saw how to make it. And if you don't know, he doesn't use the coconut cream from he makes it, his own coconut cream. And I went to go valu just one popo, and I barely got to touch it, and then they told me to stop because I wasn't doing it properly. So I will learn. But just his heart for serving stayed with him all the way until the very end, right up until his last days when he was cooking food for us. That was right before he passed. So, Uncle, your legacy lives on through the people who are here, the people who stand before you, and everyone else who is to come. But, Uncle, we will miss you so much. And just to our cousins, So and Lole, bro, you guys are some of the strongest people that we know. You know, everyone mentions we don't know what it feels like to not just lose a father, but a mother and a brother. And the dynamics of our family may have changed here on the physical, but the love remains the same, no matter what. We love you both so much. We love you, Uncle. And just one last thing from Annalisa. She wanted to say something. She wanted to say, I love you, Papa Santa. Amen.
Ia ai o le ua te lobo o mata to muli maua. E lua minu tele te ua tope mai a le fia sausa si e fai santara. Ia mai se pati mo Yesu ne fiafi. Ua tātou muli mawina le soifua au no le sunga e tinifu. Sa o fai le whanau a tinifu ia po alo whaasino e tinifu. O te fia muli mau le pōne nei. Wafo le pōne i a umiala o muli mau e le se pole o atu a o le wango e lia tunga mau. A o le ali umi e sua lave fai maia la wanga ia te muli mau tai au. Ai na batu sina vaenga o le muli mau le a fai tai au. Ai o tinifu ma le mama futanga o tinifu e matua e tia. Pei fo ntou whaafonga e ne fiafi ia o tinifu e lona whaal whanau al mātou tama. E mātou te tama whātasi e mātou te tina ese ese. Ia le mōrou tau sila fia e te ua mix up atu I moli mau le si vaenga le pe I whi lava sai ho lele mea. Ia e o soifuanga ia ma le olanga o tātou e whapena. Ia I teime alu pe e whewa I fo I lele me o soifuanga. Ia o mea e whaila lo nei. A o tātou wola, ia tātou te tuli matai se awa noi le langi. Amene. O tinifu la mai le lona wha, ia e toa ono le whanau o le toa ina, ia te ua nofo ma le tau pou mai lalo I tau o, I whale hasi u lava. Ia le maua ia o toa fitua, ia toa valu ei mātou, ia o mātou tua whawhine. O le, o la mon maula ia tinifu le mamafutanga o tinifu na tausia tuafa ia tula wa onga a o la ititi ai Samoa wa na wa tangata na alwa musu malisia wali iwa wa skola lisia wali ia walwa ia u ia ai ole ringa la famtanga tinifu ile ai se pili e misi mai le taimi o la ititi se ia o ai no o le vasenga mawalunga lava ia oa wana le yonele uma wa onga. A ole tausi e tinifu ia tiau whainga o la ua onga. So o la ua aila ia tinifu e tau e tangata o la uso. But he is a father figure to me. O tinifu o la utama. E mea foina au te whai a mi o ia tinifu sa o nofo ia tinifu. Tele I o mea lele no whai ia tinifu. Au tinifu ele o se tangata e tusi lima. Pe o te rei mana tua po le ale taimi no o na whai mai e tinifu ia tia o ilo o langa le iai. O te sau o te mafuta ia tinifu o tamali le tinifu. A le tau wa ola o tamaleanga. O te lelei ala le pe ono utonga e mai uo lelei. E le whapea na whai mai tinifu ia te au. O le tatou te nofo le whalo le lotu. Whai wha lei au a mio. Tu ua mea nai whai. Mori mauru to tele o la wali o nai sunga I whawhenga inga taimi o talavou. Ai le whapea na whai mai tinifu ia te au. Ia o mea nai whai. E tu. Ai a fo ina le tu ua. Ia o ngā fo ila la utala le sosoani nesi vai. E ha foi no le tua, ele é se fau tua, foi ele se vai nga va pe mai, tam fai tu. Ai na o fai ngo mato tala. Wa ti le no le na o tu. Ai o la tala I so uso le. Ti nanga I lo tinifu. Ele fa pe foi mai tinifu, lino. O lo fa ia o le te la unga. O le te o le fale o lotu le tatu te no foi. Me sili ona pele ai lo loto tangata lea. E le teimi mata no hai ma uso fe mai. O te malama le leile alo whapito tatu ta mai awe. I le tu le lei. Mai o le mena e le ingo tausi a oe pe o so watari. Lango le mawaenga tatu ta ma. Ai wha le so watari. O la wa aila ia tinifu pe o nei le ma uolanga ma le mama futanga. He treat me as a brother
but I look up to him as a father. He is a father figure to me, and I thank God for Tinifu, his life. Le whaamasino sino o le tamane po le uso lea. O te ilo le mele na whaingofie e ino te lia ina Yesu lo loto. Ina wo whai lava, wo fiu e whai. Ai ina wa maua le Tinifu le tala wa aula wo Australia. E wa sui ali ino wa tamalile. E mai tala Tinifu no whaalongo iai. Tato whaatali pe mo. Ranga wa tele taimi no utamufai ai au i nei New Zealand. E le moi. Pe tai no wa manofo vala ma wa wese mai au New Zealand nei. O ina no wa ai leanga le o le tu. O whaftai ai te lona taro se usu. Whaftai fo ina i o matu whalenga na vai taimi. Sina ia vasa pe fo tamane sako. E mai se le kale sia mangele. Pele le loto ia onolo utou talo. Mo le mau foi e peo no fai atu le mo le mau tamai a Tinifu e tumu le matou fale tupulanga. O te le au ngatae fai se fea ua wifi uma e tamatala vau pe a tumu le matou fale. Mea foi la ngao fie fie ia e fai matou fai e fie e wai matou tele le au valpopo. To tele le au tau niu. Ai ino wata pe ape la matou. Tinga ina lo makiwita ia manasiana whanau. Wa te fiu o au les tangata o te whaitio ia Tinifu. Pea kua fia ia ka ngaka ai au whai ei whe ema, ma e ki ngā inga ia. E re ka ngofia, ka ore whe e re ka ngofia, ai whai matala Tinifu. Le se me ke pole i e le sau kupele whakau ia whe. Ia ono whapele, ia sa o fo ia. Ai sa o le mea i loto fo i lele. No tau mawhai pe matai mawhai ona liu lo na loto. Ia awane toi tinga ina. Awai le ngā uia tinga ina isi tina ia makiwita. Awai le se fulu ni popo. E le lu se fulu. E le tau se fulu. E le fa se fulu. A le lima se fulu. E ono se fulu anga ina. Ia e pe o le tūlanga lea i lau ai isi o uso lea. O te whaftai ei lea tua ona o lantau singa i atia. O ia foi na mai au i nei. Pe mai lo uso i tau whatai se tua so pe whainga ruenga ona e saula i e sau skuli usolo i ngei e mauli mo. O whai atu se lea o fia watu. So se mea au te mana o mai Tinifua le la whailo loto. No usau ale i nei. Whai mai Tinifua te le mana o toi aru whatu au e te pole. A whai e whingalo lea tua o te nofo i nei i New Zealand. O te nofo ia lea la wok tama New Zealand ai. Ai se a whingalo lea tua. Ai o le anga lei o le uso le ia tia. Mea leo whaftai e le tamai a Tinifu. Ia ono lona malamalama i le maua vāno nofo. I lo tamaititi. Whapea fo i lona malamalama i le olanga sa o iai. Ia o leo ua alu Tinifu ai ua vaaifu o ngā ruenga. O Tinifu e leo se tangata e tautala na ngā ruenga pe tātou whaalongo iai. E muli tautala Tinifu ai mua ana upu e mua na ngā ruenga. E le toi tau whamatalaina la e ne fiafi. Ia au sau tamai tala le ne au tai au e te iloele umi sau tala tai au. Ai o le ua tala atu walu te vai atu. Ia o le te le tātou taimi. Ia nei la fiafi e mana e tātou tūla i mai. Lai mai whaaloa mai o au te iloele la sauni mai e le tātou ua whai pese. Tātou pese mai pese foi e le lei le atua. Leana tātou suina leo sa le pese lea. O te sau le valu lima. O tau ta ua i ale ka le si a Tinifu. I mangele i sai I pese le atua le sunga e alo mtusi. Ia, tātou usu mai whamole. Whangaroi mai e lo tino nefiafu. Wow.
tātou sauninga nei fiafi ia e uno sai mai to tasi ia o le tātou video le fa mole ia si tātou mata ta penanga le whanau. O se fale angi malu pe o fita Wato leilo aya o ave o lela Milo si aita ingalu fatia uma Lo umataye alo famai la ufola unga Aole sawale fili huale alofia Teleo toa, teleo sawale petia Yesu e afayo ahuna e filia Tautai mai pea lo anganga paya Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toa lo finangalo Ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toa lo finangalo Ya ola una lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Fa solo peolo uneva ai Ole toa tele olo wauva a ua fa solo mai Te malingilingi le muayo ne loi mata Lo mata ie lo mana le ua alai Pe ua ala ai nei la unei tatalo Lo matai e famua pea lo finangalo Ai tu mau pea lo unei fa atauva Oh, ai foi atu levi inga ilo suafa Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toa lo finangalo Ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toa lo finangalo Auna yo wala ule lo toma walalo Yeah sawa tu ailo malo Le aili mai le pu Sino e ata famai o ata ole ngata anga e au fie fa ata si e usa ile manuia ile vala anga ile nu Le
Kala mai aku Tinifu, ia lelo fua mai atiau, ia abi Australia, e kai lo akali o jazz. I'm finishing my journey. I am going home to Baxter for Olo Tinifuloa Siamoa. Ia Orua Manuia. I miss you all. Tatou o mal fai wino tatou sauninga ni fiafi. Ono leo te vai atu de tatou sauninga tai au. Ia ele o ole taimi ma tūlanga pēne. Ia ole avenia mano te wala autu te mawhale nganga o Tinifu. Sunga ia pai, pasta pai. Ia su mai fai tatou se talo. Ia mawhai atu tatou fulfulanga o nani. Te u tanguta o te taimi ia e vave petuai. Ia i lewa marwharoalo. Traila sunga whawhenga pai. E whawhtai
mo le avanoa. Ia o le ala lo tūlai ia o le folfolai na le taimi tae o le tātou sauninga. O le se fulu taimi pālangi le taimi o le tātou sauninga tae au i lo mātou whalisa, le numela tos ma le ono Free the Place, i whabona, ia o te lo tātou le wailoa le no whanga lea. Ia tautua nāma tātou le tātou taimi, ia tulituli tātou taimi. Ia le wa umana te tōwhira o whainga o luenga mo le asma tae au. Ia te talo i le atua ia mai le lau fie, mai se aso le mo tātou le asma tae au. Ia whatau nuwei ia toi sao ninga le tātou tamai ia Tinifu. Ia sa fulfalanga lea ia la whai u tātou le talo. Mātou vi ia pe oe tamai nei tūla. A mātou ia le nei afi. Ia mātou tala nole li ia ma mātou whaasoa i le o langa ngā lua Tinifu o ia le nei o langa. Ia veo se a onga o ngā ia te mātou, a mātou ia le mātou a o langa le li ia. Lona o langa ngā lua ma lona o langa tu inatu i lawa fio i mea malava. Ia le nau lauta inga le o mātou loto i nei whapea o mātou tangata. A mātou ia le mātou o langa le li ia nei la lulangi. Ia mātou te talo le li ia. Sosua ni mai a te mātou. Tau sau ningo tu toi o lo mātou tamale li ia. Mātou tu inatu mea malava i lawa fio tau tai oe le li ia. Ia mawalunga e sau inga. Se teimel nei pola a mātou ta apia ma mātou taliu i mātou a inga. Pui mai leo ia te mātou ia mātou tau nu le saunga le mu. Ai fōi le vi inga ia te oe. Taita mai mea malava o nolo swafa. O mātou wal au ia le li ia fia fia. Kemi ala aveiro le fema sui tambolo ai ngalua talo tol pa yo fa ngaluenga suga te chai ya mase pa yo fa ngaluenga to fa tua ya tu po foi mtamali ya sa sa to mai ta alo se le kale sia mase ta tu fa nau suga fa fa ngainga le wo mo te pena mai le tule e ke la kwa piki la me ai ya balu o ile fa le blo to ro e fai le le me ta usabi le fale ia ona vai foi le temi a tao ia ona fa solo tu foi le o tato ao fia le nepo fa solo o mai tu o me la ua fa tali bela u le kuka e piki ale me ai mal me tau mafa jagat ia manga ia tu la lona sa o vai le la pisi fa mol mole o tia ia la pisi fa foi le ile fonga le fondo le kalesia fa mol mole al ba la pisi fale pale anga ba wala lava o ne su amen.
Nobody